Khei atum aphan birta chala kepi atum pini dak chetongpet labangso along ne alangtum aphan kopi ajoine si dak an alangtum ne pen kachetong longlo mate, lam ethe karili aphansi neli non chesiklo. Kaike pherangke atum si rat det aphan karju damdam, rat det aning angthin alam rat aphan patanthan. Pini abang ke neli abang ke pherangke atum aphansi karjuthu, alangtum ke nilip nihang atok ano damthailo mati. Lasi alangtum ke damthai angbong pen alanglitum aning ingsam ma ingsamse ma rat aphan chepaklang tha inte pusi ne pherangke atum aphansi kacharjuthu. Apotsi la pherangke atum nelitum a-channel along nangkethan alam arju-ik tha, lang-ik tha, alangtum kethan alam, alangtum aphai atum ning kachethe do ma ave ma, ning arong ma ning arongre ma, ning sam ma ingsamse ma, dak comment along nangpachinidun-ik tha don atum dei. Kadokave kachini nangji alam aphuthak abang ke lahelo, itum Karbi Anglong arat atum ke la social media kepachethang atum aphan ke ning kachethe lapen ning kangsam do. Aphrangsi la korte aphan arju aphrang po. To korte nangtum dak an kevang ko pini bikhe kakemang do ma to aphuthak ta. To choro parpiklo, lapu terang sangko nelitum aphan nangkarju alam si aphuthak. Ahok alam lo, mane nelitum pini abang ke dak la Duarbagori angkang media mate la pherangke butung hoi pensi nelitum pini abang ke rong atok ano ajo sorkar atum kepale damtong thekthe lang, lapen kepale dam-e adim lo. Lapen ladak Duarbagori angkang along ko-an kachingthur do ma ave ma lahai aphuthak klardak pen kepachiniji aphan pusi nelitum pini abang ke nelitum la Duarbagori angkang along klem rapet media korte atum aphan an alanglitum sitame keklemtang sitame ningkan pho ningkan throk lason keklemtang amonit atum saidelo lapen alangtum anke anuttin sitame explain do pakka pakka amonit saide si pini nelitum kadokave chingrumsi rong ajo mane kachingthur kelele nai adim along angkahumri pen rat ahongjai along klardak pen kepaklangji aphan pu laso kemang pensi pini nelitum nanghumri bom vangbom apor hu non dak an abang ke dak Diring along pen nangchengsi ladak la non abang ke ladak Malasi alongsi dolo ho, Malasi along pen damlote dak nelitum dak la nelitum Dolamara ahithi along mane nelitum office do hadak nelitum alomso sangji. Hadak pen det aphi si nelitum ho ladak Kaipholangso along abangsi hadak nelitum pini asai ajai mek abang ke nelitum hadaksi ington damji. Lasi lapu terang sangho pen nelitum lahai la nelitum keklem kedam lapen nelitum kemang aphuthak aphan nangkarju pa nelitum than longpo alangliphan sitame choro parpiklo lapen alangli channel aphan sitame nelitum rat pen kaiketa me akanghon plengset pen pi lir tha. Kadok. Nangmen nangli kura ithan-ik det. Oh, neli pen mang Rangsina Bey, neli dak Duarbagori Press along neli General Secretary lo. Chorolo sir. Adunthu korte aphan ta arju pondetpo. Nangli pen dak kachetong along kopi koson pensi dak an itum kachetong longpo ma dak Malasi Tiniali along ho. Lam ethe bak nangli ahin pen dak kethan ponji aphan chiningrilo sir. To kardom, nangli nangkarju apot choropiklo, nangli pen ako chetong longpo nelitum, neli tame choropiklo. Athe mane nelitum kethanji ke neli ahin pen kethanji abang ke avelo. Athe mane mo Bey sangho alangli kopima klardak kethanlo mati dei. Tame ako non adio neli thanthupo he. Mo pen alangli kipu son si sorkar pale tong thekthe adim an. Puthot sorkar aphan remind kipithu mane aning kepapuriji pusi nelitum la Duarbagori atok anu kahumrilo he. Lasi non Diring pen vangbom vangbom dak an nanglelo, Malasi pen dampo, dak nelitum office do la bojar along amat ladak sangpo, dak sang cholo pute kepajudai ke pini ke yo dak Kaipholangso waterfall along an, waterfall along an lapen picnic spot along ansi pale dampo, ansi dak choran chopo, yo dak pensi pini ke nelitum kangtonlo. Ako mo pit belek arnisi nelitum lapuson rong ajo ako visit damthuji. Kedamtang nangtum kahumri damtang adim pen an ke develop develop le laso aphuthak. Non la Team Karbi Anglong keja atum aphan nanglitum nangli ahin pen pilo puji. O labang nangli nangkarju sitame mesenlo, sitame non nangli ning ori nangli channel along abang nelitum pak nangthan thekthedetpo mo nelitum. Nelitum jongjung mate la news alongsi thanpo lasi nangli sitame judak le lang ingoi kardom. Sona tha korte aphan ta lam ethe arjuthulang, dak nangtum kachetong long apot nanghin pen Ko pini sikjik nangli channel hoi along ke pachinidunji alam do ma sir? Chorolo, nangliphan kachetong along pen apor nangpi thek apot. Aphrangsi nangliphan kachoro pajir-iklo. Lason thaksi nelitum pini dak Duarbagori dak a-press do-an chingrumlo, isi get together donang Kalangso along. Amat laso do pen nelitum methang arong arup along je atok ati along si ni kachingthur the ta do, halahai along nelitum visit dam ta, visit dam hina. Nelitum kachingvai pen nelitum Kohora Diring along pen nelitum vangsi non dak Malasi anta nanglelo. So nangle pen nelitum non abangke pamo alanglitum chethan sak samsi office along, sangko office pen nelitum ha Echo Langso along abangke get together hadak program abang nelitum ako damthu-ikpo. La-an avelo, lasi je nangli channel hoi pen nelitum aphan nangkarju alamthe thot nangliphan nang sitame kachoro pajir thelo, la lamthe thevet kaningje nang long pasang. Nanglitum Nilip Nihang itum Karbi Anglong angkang ke penang homoisa kachini do, lasi itum Karbi Anglong akeduk kesung aputhak mo arnisi monsam doji, la non BJP Team Karbi Anglong keja apor ahut labangso Karbi Anglong monsam doji pu nangli ning chethe do ma? Laso aputhak abangke, athe sorkar alam abangke, nelitum abangke pupu sorkar anta mehingno pu nelitum pupe, athe Congress sorkar ahut ta dolo, lapen non BJP sorkar ahut ta dolo. Sitame halahai abangke nelitum abangke jong damdelo. Mehingno labangke rat si chinilo, lapen nelitum birta pachetak atum abangke lake just rong along keduk kesung keboi halahai alam abangsi nelitum abangke kepachetak-ik pon nang apotsi nelitum abang halaso alamthe abangke than-ik-elo, lasi diya chohanglo laso ahin abangke. Chorolo sir. Kachinghon korte aphan ta lam ithe karjuponji ar-ipik ninghangpik. Alang ta kradak kradak alamsi kethan than rat atum aphan. Si nanghin pen pini itum dak kachetong aphuthak dak nelitum channel hoi along pen nangtum nangkehumri alam lapen nangning aklong rat aphan nangchepaklangji aphan kemang do ma sir, neli channel along pen? To, aphrangsi chorolo, Terang Sangho aphan nangli channel along non nangli karju alamthe me-olo. Lasi nelitum non nangliphan nangchetong ta la aphrangsi chorolo he. Nelitum pini get together do pulo, lasi Diring Kohora pen nelitum lapu rong nanghumrilo, visit le he. Je sorkar keklem aphuthak, laso aphuthak le nelitum kelang dam chariji pule kedam le he, je rong along nelitum ladak Duarbagori along ke nelitum la Duarbagori Press Club lapen Duarbagori Digital News Forum atum chelangsi pini abangke Kohora pen Diring lapen dak non abangke ladak abangke Dolamara Malasi an nanglelo. Lasi puthot nangliphan chetong ta nangliphan chorolo, lasi nelitum la kelang chari mane rong che visit lo je kopi koson rong aphrang pen non kopi son chelar ma lapen ko-an rong rup sita atum sitame ko-an monit atum kachepaklar lapen lapuson aphuthak hai sitame itum kelang pen chari do. Lapen ke lalo nelitum abangke kevang abang lalo je kopine dak sorkar keklem la mehingno lapuson nelitum kejong dai aphan le pini kevang kali he. Te to, ilitum ke dorap rap thak rap rap lo, methang Karbi Anglong akhei sai sai Karbi Anglong arat sai sai lo. Apotsi aphrangsi ke Congress, Congress lapen ASDC vanglo, ASDC lapen Congress lo, non last BJP asorkar an lo, labangso angbong pen kachelar aphuthak, koloso apor kachelar akemena lo nangli ahin pen dak nelitum channel along paklar tha sir. Labangke to chorolo nangli karju mesenlo sita asorkar BJP pen Congress ke lake lapusi chelar voilo mati di. Keche kedamtang an Congress dolo, aphrang ASDC pen Congress nanglo, dak Karbi Anglong alam le he. Anke non abangke BJP anlo mati di. BJP anlo. Lasi kachelar kachelar le aphuthak abangke lalo poriborton hoi pen, mane akai kai pensi lapusi sap sap monit atum kachelar ta dolo lapuson mane sob along amat ke ining kangsam non-et ba kangsamse-et pu abangke neli pudam titile labangke. Lasi labangke nangli nangkarju dam mesenlo labangke ilitum rat atum ta theklong phurlo je koson kachingthur ma, koson kachingthurthe ma, lake neli hoi pen comment pipe det sitame abangphutin arat atum ta chini ba nangli sitame penang an rat achatai along kepaklanglo je laso ilitum Duarbagori angkang along sitame labangke nangli sitame chinilo pu lasi neli abangke paklangklelo laso alam abangke. Wan le ripchek nangpo sir ante de. Ta, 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 chorolo, chorolo.